Allah yolunda öldürülmüş olanları sakın ölüler sanmayın. Hayır, onlar Rableri katında diridirler. Öyle ki Allah'ın lütfundan kendilerine verdikleriyle sevinerek rızıklanırlar. Arkalarından gelecek ve henüz kendilerine katılmamış olan şehit kardeşlerine de bir korku olmayacağını ve üzülmeyeceklerini müjdelemek isterler. Ve yine onlar Allah'ın nimetini, lütfunu ve Allah'ın inananların mükafatını zayi etmeyeceğini müjdelemek isterler.